أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Home zimmadar hazarat ulamaye keram, gorónor bútore baire beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfóttu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behentá cukuriya, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loire onorar khadem, onorar modde kessú part beci zoruri part táigiyé de kina yián ammare hoi der. Yar fore te añára hotá hoiyum de, Arkanot mare Aikkafot. Aikkafot mare hás gori manúic ókkolor hon halot, hondilla gori guzara goredde. Sisiyan iyóttu cúru gori nai. Ar mor hazrot ol, ehón filhal Aikkafot, Maungdaw, Butidong, Arkanot mare riya, fura Arkanot. Internet hode iba bosór foijjonto ói giyói, saf gori hótom ói giyói. Sirif kessú kessú zagat mare beci duk mehénnot gori zaiyóre net loiyóre hotá hon fore. Net mane ki? Internet no, mobailor net, datar net no. Endilla direct call mariyóre hotá hon. 1 minitor mare 130 tiya, 140 tiya foijjonto haçe tarate. Iniyo beci muckilor sáte. Héndilla haftar mare kismote sát dile ekbar mare be call gole de. Uggwá bái loiyóre takriban 1 gonta hañsa hañsa foijjonto hotá hoilam de héçe bútore. Bái, ibátte añí bout kessú mane ki zani faillam, zin añára no zani, onora no zani. Añára no zani dóile onora zaniba keéngori. Toi báiyore añí, añár torfóttu call gori báiyore añí beggún fusár goijjá hal. Ebbare goda haliyar bútore, raitor 1ta baze. Goda hali óile cónibare raitta forer deri, raitor 1ta baze. Acanok musolman ókkolor gerami asé de héçe acanok aiyóre uggwá damaka, damaka ibat mare ekzonor sairgwá oñl ekkuare siri zagói. Ar uggwá gura masum bacca áti foijjonto uddá neli zagói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ar uggwá boin foran aiyér de zar. Ar uggwá on the spot 40-50 bosór óibo. Allar onnar giyói, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Immediately fañs zon foijjonto mane ki cóhid ói giyói. Acanok damaka onor zoriya. Damaka iba hointe óiye, gerami ókkole hoi no fare. Kiyólla tará hóbora hóbori añára didde gin, oinno zagattú didde gin, hóbora hóbori no fare. Aijjó foijjonto de tará yián hoi no fare de ki duniyat mane ki ór, Arkanor bútore ki ór yián de tará hoi no fare. Toi manúic gún cóhid ói giyói, ar beci manúic gayel óiye, beci bodda awaz maijjé de iba, manúic dór. Ar sirif cónibare raitta hén buri no, hámica damaka ókkol, awaz ókkol, manúic gúm zai no fare, dór. Toi iyón mare añí tarare hoidde, ó bái, Aikkafot mare to Mog edde military dormiyan mare zin niki lorai soler, onora hoi no faro niki? Hode, sar hode, añára nisi no dua. Ehón añí de kegella nisi no, tuáñrare hondilla gori raikké nisi no fán gori. Hode añárare uggwá ziyolor bútore raké de manúic uddá ziyolor bútore hóbora hóbori sai fare. Lekin añárare endilla ziyolottú boro obattor gori raikké. 1 lak foijjonto manúic detention-or bútore. Mar báiyain ol, sairó mikkátte military base ókkol bogara félaiye. Fura Aikkafore control-or mare loi félaiye military. Zedún Mog fara asé, añí tarare fusár goijjí Mog ókkol hoçé táke. Hode Mog ókkolor iye hon, zedún furan zaga ókkol asé Mog ókkol táke de beggúnore háli gori di féla bái. Mog zeçé Mog asé héçe héçe giyói, Mongdor, Rasidong, Butidong ikká. Zin niki ehón Aikkafor bútore duiyan cóor táki giyói, duiyan zaga táki giyói Mogor, baki beggún háli gori di félaiyé. Aung Daing hoódde gin Aikkafor maincé sinibo, hás gori Mongdor Butidongor maincé sinibo, businessman ókkole. Te zinottí Bangladecor mare mal samana foóñsa billa burire, inti Mongdor Butidong hinti jinis in foóñsa diriya, hala isa wagera dami jinis ókkol ri. Anyway, Aung Daing hoódde zaga igin óite, inti bok sek tam bok sek óite saman ókkol ful loiyóre tuli tude zaga inor mare zedún Mog asé beggúnore háli gori di. Duiyan zaga basi asé ehón Mog, éçiyo olfo gori Mog asé de, Mog, beci Mog zaigói Mogor zaga ókkolor mare, zeçé zeçé Mog asé éçe éçe. Ekkán óilde Moge, Cui Moge ziyán asé, iyanore yó háli gori féla bái. Yar fore te Moge mariyo, tura gori Mog asé, héçiyo sairó mikkátte military giyan mare pressure. Ziyán niki giya asé, Borbazar asé, Lema Gilotik, zeddúr Narizong foijjonto, iyan guñçar mare Mog asé, e duiyan zagat mare Mog asé, olfo gori zaga iginor mare military kuwot mozbut gori félaiye. Toi tará ehón onora dui ek dinor agote fúinno military hodúgun mane ki aircraft óite mal saman ókkol zomaiye de onora hoi faro. Í ciz ín beci zorurot mor báiyain ol onorare, añára onora 1 bosóror hóbor no faidde Arkanor bútorotti, Aikkafor bútorotti. Toi In beci zorurotor jinis ókkol añárattú zanon gan. Toi añí fusár goijjí, tuáñrare Moge zulum gorer né militariye zulum gorer? Maungdaw Butidongot mare Moge kobza gorí félai de ítalla Moge zulum gorer de Rohingyare. Aikkafot mare añí fusár gorí de tarare, mane ki Moge zulum gorer de né tuáñrare militariye zulum gorer de? Hóde sar, añárare hóde ere Mog zulum gorí bile Mog nai uddú hóde añára táki de zaga inor mare. Toi Mog ókkol hoçé loi zai, zin añárare hoi de háilam, háli gorí di félai, duiyan zaga be tara asé de, ere olfo gorí asé de. Toi añí fusár goijjí, toi tuáñrare militariye hondilla gore? Hóde añárare militariye kuccu no gore, añára cántit mare así, lekin 10 minitor zagat mare zam forok, 5 minitor zagat mare cycle loi, rickshaw loi zam forok, motor loi zam forok. Base asé, base ot iyottí lamam foribo, lami bade tarare kuccu hátar ainna thiañ dam foribo, yar fottí sola zai no fariba, theli theli zam foribo. Héndilla base ókkol banai military. Rohingyar matar uore tiyó de lutar diriya. Lekin Moge zendilla gorí ere zulum gorer, héndilla gorí zulum militariye no gorer. Aikkafor hotá homot de. Añí aró kúliyore fusár goijjí. Añí di, thík asé, toi tuáñra endilla óile gola nela gorí faro, añára beggún gorí fari. Añára sare mikká ada gorí fari, lekin añárar uore hodún endilla zulum gore, zinor zoriya añárattú muckil tákon. Añí fusár goijjí zulum in ki, keéngorí zulum gore de? Hóde añárare hóde ki gore hoi fare no hóde. Fottek górot uggúa uggúa fua loi za. Tarfore añárar fuaingínore hóde tara gañra kuraba, lorai gorí billai. Héndilla tara gañra kuri bade assong ókkol banaba. Rait zohón añárar fuaingínore tara 10-15 din training de. Toi manúic uggúare training 10-15 dinot mare no fare. Komse kom 6 mac edde 4 mac eddur foijjonto training di faram fore. Toi hono zindigit mare hátiyar no dóre de hodún manúic. Toi héçe keéngorí ore giya dóribo, hátiyar dóribo mar bainol. Toi hátiyar dórat diye 15 din, 10 din training diyore hóde añárare hóde tara ki gore? Estemal gore. Tarfore zin añárar áta gañra ókkol kuraba, gañra eginot mare tara rait aile zodi raitta tara eçe goliyore aram gore, añárare ze niki song ókkol banaba, inot mane añárare hóde zaga goraba, faradari diyaba. Toi unti zodi ducmone mare dóile añárar gín mori zagói, hotá yián aró hoiye. Toi añí di mor bái, ehón tuáñra sisi gini tarare kúliyore hoó. Ói añára tuáñrar loi fight goijjum. Tuáñra beggúnottí, kiyólla zedún manúic loi zar farattí. Toi tara pecar der buriyore, ó tuáñra yó kúci kúci toiyar óiyon hoó, manúic uggúare zedún training don fore. Manúic uggúa luwa kuáre di faram foribo, itarar hánar hóroca, itarar safety, itarar hátiyar, itarar training, hár ekkán jinis di faram foribo. Toi ehón to bái zare ze fate, hóde zare ze bol gorí fare tar uore faida tule de. Yián to sóiyi hotá. Yar fore mor hozrot ol aró añí tarare fusár gorí di. Military loi Mog loiyore hondilla. Hóde no sar, hóde itara hóde ki gore hoi fare na, military zin mare Mog ókkolore. Kuccu hóde hátiyar Rohingya ókkolor farat mare mare. Lekin Aikkafor hotá hóde no, oinno oinno zagat mare Rohingya ókkol mojjide gin hoddúa. Toi añí di no, yián tuáñra golot. Lekin yar agottí Mog de military ek táiliyo. Ehón zin niki mamala ókkol soler, itarar military family ókkolore beci zorgara diye de asé, mari félaiye de asé. Zin ókkore proof hisabe Moge proof lukai no fare, proof in link ói giyói. In duniyai deki félaiye. Edin na do 200-or uore military family ókkol eri don foijje Mogottí. Kiyólla military mar ar bordac gorí no fare de yiánolla buriyore. Agar eri no de dóile tarar public ókkolore maribo de yián tara dike. Yiánolla Rohingyare eri no der, sirif military eri der duwa. Rohingyallai mato yián aidi tara sine. Kiyólla Rohingyar tonzim zin asé, algoi te ki zodi sát dito, toi bade Rohingyar ginore eri dito duwa Moge. Buzi faijjo na? Toi itara ki gore? Héndilla Rohingya ókkolor fara mare zaiyore shelter logoi, héçe military information fa, hénti zaiyore mare. Zendilla Rohingya ókkolor hóbor ókkol, zendilla Rohingyar jasus ókkole degoi, héndilla ódode Mogor bútore yó kuccu Rohingya ókkol héçe yó asé, kuccu Mog ókkol asé, oinno zat yó asé, tara jasus ókkol gore. Tóile sóthik information loiyore borabor zagat mare nicana gore. Toi cisiyan mor hozrot ol. Toi bái ibare hoiddi, añí di thík asé, tuáñrar ekule to zin mare in, o ducmonor torfottí mare diri. Kiyólla Mog ehón añí onorare fullar video dahai, Mog bagi ehón zin niki drone ókkol estemal gorer, in exact location ore face goriyore híyan zaiyore blast gori fare. Toi military zere zere base ókkol banaiye, zaga inor mare mare dóile zaga inor atrafot mare to beggún Rohingya ókkol. Toi Rohingya ókkol asé de hisabe Rohingya ókkolottí na ken goram foribo cisi gin. Toi mor bái enol, in óilde ehón hakikot Aikkafor halot. Ar itara beci muckil, kuccu manúic, 950 zonor uore manúic, Ensing town ottí tai eri diye, añí dinnar video mare onorare hoilam, eri diye de héçe, kuccu Mongdo Butidongor manúic asé. Toi itarare, zin niki gerami ókkol asé, barisa bara hódde héçe Aikkafot mare itarare, zaiyore ukatta ókkolore gosa diye goi, itarare tuáñra gosilo hoiyore. Toi tara tarar family loiyore hotábattara hoibilla ekkán zagat mare aiye muckilat goriyore hotá ho. Añí hotá tara hodin uddá funir beggún. Kiyólla endilla ekkán zaga ziyán mare 50-60 zon zoma ói bade, Direct call gorí hotá hoódde. Kiyé bidecót hoór, kiyé Mongdot hoór, kiyé Bangladecót hoór, family loi hañder. Hoi, tarfore añí fusár goijjí, añí manúic ín zai no farer niki? Hode inore hode, ek mac óiye hode honíkkare zaito no der, loitto no der. Endilla kurar songor bútore zendilla kurare gole raké, héndilla goríyore control gorí raké hoódde Aikka fot mare Rohingya ókkolore. Zendilla Moge uçé zendilla Rohingya ókkolore control or bútore gole raké, héndilla eçé Aikka fot mare yó de military, lekin Moge uçé zulum gore Rohingya ókkolore, eçé military zulum goillé yó hom zulum, zin niki fuicá diyore hól gorí fare. Lekin zulum, ettaran zulum military ye gorer, zin niki Rohingya ókkolore loi zai, kuli hísabe loi zai, ere ham goraba, zin niki Moge yó endilla, Moge yó estemal gorer, kuli zagat mare, hode military estemal gorer. Háli maran, haran, dorani no gorer, maa boin ókkolor uore rape ókkol, balatkar ókkol no gorer. Ar zara zara fusár goijjí. Toi bái ibare fusár goijjí, toi tuáñra zaibar hono rasta nai niki? Hode añárare sar honikka zaibálla muka gorí no der, añára zaile añárare mari fele bútore. Toi endilla mane ki cis ókkol ehón ar Aikka for bútore ehón leci soler de mamala. Ar ehón WHO r torfóttu yó héndilla UNHCR r torfóttu yó zin niki tarare ration dito, ration ehón mane ki tara ei haftar bútore homa felaibo de yián fúna zar, tara beci afsus gorer, añí de no, Allah, Allah be rizikor malik, izzot rizik Allah de de, Allah ttú be mago. Toi guñça gór ekkán miliyóre 4 ser soil, yar forete 10,000 wa thiañ, mane ki thiañ dibo, ek mac olla. Uggúa telor botol uddá 10,000 thiañ bori hoór. Te manúic keéngori guzara goribo, foilláttu boro dui guna mare ek guna homa félaiye manúic ókkol, te perecani gorer añí de na, Allah ttú mago, Allah hoboiya, Allah doiya. Toi yar iín óilde ói giyói, iín Aikka for kuccu zoruri part ókkol onorare hoilam de, lagatar bambari soler, lekin doriyat mare na mas saito zai farer, na bar mikká nili dito zai farer, hono mikká zai no farer. Sare mikká pecar diyore rai diye, kemot asé de manúic ókkol beci dukkot halotot mare. Same Mongdo Butidongot ze duk far, hé duk far manúic hanalo hanalo duk far. Zarar family ókkole bar decótti zohazog gorí foicá hori diye tara soli farer. Bas eddur be. Lekin zeddur zulum Mongdo Butidongot gorer, heddur zulum Aikka fot gorí no farer, kiyólla Aikka fot mare Mog bagi yar agottú zulum gorí faitto. Héte military loi Mog bagi loi uggúa accíl de yíanolla buli ore. Zehón dunu zonor dormiyanot mare Allah taala ducmonore, dunu ducmonore Allah pake ki banai diye, dunu ducmonor bútore ducmon banai diye abbar. Buzí faijjó to? Dunu báiye mili Rohingyare zulum goijjé de, kotol goijjé de. Aijja ei dunu uore Allah pake afos mara marabar. To yíanor mare Allah pake Rohingyar faida gorí diye. To ítalla Mog foilla zulum goitto de, kongalla foicá tulito, zobordosti tax magito, business olla thiañ magito, ehón beggún hoti zaga moijjé. Ehón fura control military r hátot mare. En en hátiyar ókkol zoma raikké de, endilla mane ki bái inde hoódde, ze hátiyar zodi uggúa mare guñça Mogor bosti uddá zaibo goi en hoór. Kiyólla yían óit fariba kanun sorkar duwa. Sorkarore to Bangladece yó dibo, Russia yó dibo, Cine yó dibo, India yó dibo. Kiyólla uitara songothon, uitara anytime uitara hono ekkán guarantee naile anytime tara ti zagam fori bole marba enol. To yíanolla buli ore sorkarotte asé de yían mana za. To ei hísabe ehón filhal báiye hoódde, sar hoódde, eçé hoódde, boro boro hátiyar ókkol, zin niki uggúa maille fura bosti zaibo. Iín óilde fura Arkanor hóbor. Yar fore tuáñra Hozorot ol ar aiyí, ziyán zoruri hóbor, yían beci zoruri. Mac, der mac, 2 mac foijjonto óibo. Fozul Kobijja tara, Suhaib tara, ar uggúa Sónai, aró hozzon asé, tara group tiya sorkaror maiddome Bangladecor inti safety loiyére foóñsce, Aikka fot mare. Gom gorí amol goijjó, cehara cupaiyére, endilla zaga ekkán loiyé, ze zagat mare manúic ókkolore dawot diyé. Dawot di manúic ókkol aiccé, aibá baade manúic ókkolore hoódde, añára Pakistanottú, Bangladecot sorkarottú, beggúnottú ijazot loiyére añára aiccí de, añárar woton añárattú lom forer, tuáñrattú añárar fúañti zam foribó, tuáñra beggúnottú. Tuáñra honno honno kúci kúciye nam dibo hoiyére nam mager. Te kuccu manúic obuz añárar koum eçé tara iín Aikka fot maraiya. Toi ze báiye hoói de hár, toi yar fore ti tara nam zine nisine ine nam di félaiye, zulum bordac gorí no farer, Moge yó mari félar, military yó mari félar. Te añára zaiyum, hátiyar dóriyum. Kiyólla military r hañsé táki añára hátiyar dóri no hoiyére, kúci kúci toiyére. Héçe bútore ítarare sine de, añár video ókkol saá de hodún, añár fóñjje ókkole sine. Bák gorí ere ítarare sini faijje. Sini faijje motor, ite hoódde añára goli fari inne, héçe bútore ubaiye hoódde ki, héçe golite tuáñrattú list goram foribó, uti nam dam foribó, dhakati óile to goli fariba de. Héndilla abba system loiyére. Kiyólla ítarare sinibo foribó. Te golto no de, uggúa bura manúic zaiyé, zai baade bura manúic ibáye fusár goijjé de, tuáñra hon fokkotte ham goró de, hoódde añára hono fokkotte ham no gorí, añára zon oiya cúru ham gorí de. Hakikot ítara RSO hoi baade tara no hoór. Tara ze nam loiyére aiccé, nam yián no hoór. Mor bái ókkol, iín 2 macor agor hotá hoómodde onorare. Ere bútore añárar uggúa freedom fighter uggúa cóhid gorí félaiye de. Ei cis iínolla buli ere wapes aiyé de riya, Aikka fot mare ham gorí billai. Bái ibáre hoódde RSO r fani iíne doriyar uore cóhid gorí félaiye de. Yar agote bái ibár foto dilam de asé onorare. Te anyway, ibá beci kabile kubul uggúa bái, mastor. Lekin ítara ki goijjé, kamiyabi no. Fisótte faijja ókkole ót faiyé itará, zadi yián añárar manúic ókkole zaiyóre hoi di féle. Lasor mare itarattú jan basai táka foijjé, lekin itará ek kép kamiyabi óiye. Ze manúic ókkol Mogore sof gore, óintu military re besi. Duno mikkátti manúic ókkolore supply gore. Kiyólla iín kine de jinis ziín asé, iín gulam. Toi besara ókkole hákikot nisiniyóre za, uitará íbare deal gorí raké. Toi indala Bormar báin ól. Uitar andar ot zabi, de kinibo tar andar ot zabi. Itará beci kucíc goijjé. Lasor mare faijja thiya boste diye, zehón taráre loraibálla aiccé, tará agure hóbor faiyé, jasuse hóbor di féle, aste gorí farar ói giyói Banglar ekule. Ecók ham, ekka fotá zodi gore dóile itará Bangladecor mare keén goijjé fán lage. Mar báin ól, Bangladecot hodún manúic ókkolore, mar báin ól, Mogore gosá diye, military re gosá diye. Hé? Ítalla mar hozrot ól, ehón hálot añárar koum muúmikká zai no faridde, añára uri no faridde, barai no faridde kiyólla? Ei jasus ínolla, ei gaddar ínolla. Tale zora háfore mar báin ól, adá adi mariyóre eri no diyon. Furasta mari félan fore zora háfore. Ín koumor zora háf ókkol. Allah taala buzibálla toufik douk, mar báin ól, itará kucíc gorédde yián, koumore sari mikkátti fura félan, hótom gorí félan, ar sare furan koumor mani ki generation ore hótom gor, sirif yián. Lekin yián ammare tará kamiyabi no óibo, yián ammare kamiyabi Rohingyar hók, hókor uore kamiyabi. Allah taala tamam musolmanore sóiyi buzibálla toufik douk. Ar hás gorí dua goríyon mar báin ól. Zendilla Arkanot mare duk far, Bangladecot mariyó, Aikkafot mariyó, Cauthot mariyó, Cauthot yó uggwá báiye añáre kol goríbo hoiyíl, añí yó Cauthot yó kuccu hóbor ókkol hoiyíl de accíl. Te hóbor igín yó mar báin ól, onora oinno oinno news ókkolor mare fúinno, ehón filhal zeçé zeçé komzur military, héçe héçe beci zulum gore de Mog bagi. Military ze zaga ókkolor mare komzur zaga, inor mare pressure diyóre zulum gore de Mog bagi. Tolla añára beggún huciyar goríyon, mar báin ól, ehón ducmon añárar bútore goliyóre, añárar information ókkol, añárar jasusi gore de añára onora hoi no fari. Mumor ibare apuna buri no tariba. Caiye tuáñr zendilla fóñjja óibogói, goi tuáñr ek bisanot tákogói, ek basonot tákogói. Ibare apuna no tariba. Ehón zobana hondilla óiye de onora dikor. Hotá hoide agote bafiba, bafi bade hotá hoiba. Te añí yar agote uggwá video tulilam de 2020ot mare. Fisor part or ekkán asé, ar video mare agote ekkán trailer dibo, fisor part or ani di dibo maincé. Ciciyan ki de hoiyóre gura video re watch gorí fare fán, buzi fare fán hoiyóre. 2020or ekkán video, héndilla mane ki Hafez Ataullah sábore dóri félaiye, toi itarare loi zaiyegói. Hén hoiyé de ekkán video, itara ki goijjé, iyanore taniyóre ar yar video mare dhali voice gor, voice ore edit gorí tuli diyé. Ehón maincé aró sowal gorer. Mar báin ól, iín yar agote añí beci juwab di. Te hár sowalor juwab dibálla te cómoi nai, onoratte buzan foribo. Te iyan hotá iyan sóiyi ne sóiyi no, onoratte indilla zodi cis faiyé de óile notun video saile ot faiba. Manúic iba hon fokkotte hotá hoó de iyan. Notun video date loiyóre saile motor onora sini faron, uinore eddúr bad di félaiba. Te ducmon ókkol to boi táikke ehón hodda dóri dóriyóre tarar fetot mare lati mari to ara, te tara to ehón muckil ói giyói. Te iyanolla buli ore hoito saidde mar báin ól, e cók cis ókkol loiyóre bekar time borbad no goríyon. Tuáñr time yó borbad, añárar time yó borbad dibi. Allah taala buzibálla toufik douk, onorar boi cóbbe rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.